अहानबमक्तदा सला स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोय मंगांगना मयामबु तारामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खोइरुमजरी ngasi sumayam gidamakta nungairaba funga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna Potsem laiwa sanabi Angaobi wari asibu ibirakbana Athouba Meetei hausi wari asi mayamgi maphamda kudol tamjari mayam punna taminarasi lamhang amadani maital masu sangbani pa ama napi marakta siraga taraga leiri aduga hui laba amana asiba aduda makrang do thangalaga mapal thoksili asiba dogi mamai do pumso choli ngahaki matungni khunja singna koisindona asiba mi adubu yengli asiba do onthokna phibam kaina sire maitan male masudo maya khakta ngai ngori ba haibabu maya dudi khigatlaga leiri magi khusi se nupi ge irang yamna tongminaram laga mathwai satkhiba sumali maya do higatli banina manakta asiba honaba dolai amasu thamli aduga asiba midu dolai du da hawkatnaba su honari mi oi kharana adubu asiba midu dolai da thangjinba sukngam ngamlamde masadu yamna lummi nupa amana namdana thangjin dogani ko asiba se dolai sida ine mukhina maronama yelegi nupa but sanarambaduna thadoklamaba butna hatpanina mi singse loina amuka ki hanbadagi khulse khuntak lan sirabane henamu asibani haisu dolai da pugadabani asibase hera hojikti thengnaba taridana asibado khullomda dolai da haplaga ningthau ama thanglaga purakpagum purakli dolai thangbani pa amana amu mi sisu sum sijilakladi kiraktre da tadana nangi sagai imungi sida tawrini nangi hek pokminaba ama siraga ki de do khangani dolai sida sum lumsilakpane mayam isaiga saktana thangsina dolai se nipa amana isai sakadabani mi hatpana ngambra aikhoina ngambra haibado yengba tabani hausikti mayam do kadai degi kari isai no khangde ngasidi maidan manba asibado isai saktana dolai do khullomda pusilakli adubu saknari ba isai adudi chakmana ba isai natte magi thokpa akhangba sing pangsakta saknari ne ngasigi namit asidagi hauna namit marini asi ngasi dolai pukhibani pa singdu mathang namit mari asida loina sigalakle namidangni namit mangani suba namitni laikai gi mang amagi kakhat kumtha tofamaduda nupi ama makhut theklaga masing thiraga phamli nupi do makhut amuk thek mathakta amu yekhat yelaibidu matomta aina masing thirisi chumbra amma si thabra ngasi marini da mari halabako napi laibak ta sai mathang amuk chingli amma ani ahum mari manga taruk taret nipan mi nipan halaba adudi mi mari putrani thoi watli ko hatoba adudi yame he aina hatoi mi se as no mata pulak hatpa yardi phadawne machit numit khuding gini ko amam hatoi se yeleido phuklaw na hogalaga phare kaino adade hauzik mi ama amu hatlurake ki daba tawnu ko noi dolai thangba noi somda amaiba loyangam badu lambida hanuba saraga chali loya do makhwang koli chatpa amuk leplaga chingnari base amuk tang thingradi phadobane pramani yauna mi do utpangam lawa aina mi phatta angawba tari base tari devane konano yai khombagi imungda changkhriba mi se ngasidi ngakthi chaplaga pharage na ngasidi loyangam badu yai khombagi thongal adomda masado koli hotana chelakli aduga somda yai khombagi yumda nupi ama yumgi thongnaw amagi mapalda leplaga tapakpa lao chilese lao pakpadu ngasai degi tumde pakpadu laikai gi mana yam nuksijabi haujikna wainu manba atopa ina khunbani pa amana munbi khrabi torobi gi kaina maisa wakhanda ngauduna phaiduna
चा इसिंग अमता सादना काइना मैसा लांगलिबा पाखंगनी अदुबो तोरोबी हाइरिबी नुपी अदुसु लैखोमना साबा नुपी मानबनी पाकपा तोरोबी की काइना वखंदा चा इसिंग चादे हाइरगसु nga yen thongladi ma torobi si he kauthoppagumna yam phajana adum songali hauzik pak padu magi ka gi thongnau de yenglaga phuklong na hogolaga torobi ai gi nusibi ai gi thawai torobi hao da pak pa lao chele se ibani ha nangi yong saktin man badu kaina rabo kaina de ado mabuk phaba nangna yam hellerami aduna mahalaktrikan ibani sela sila ota pakpa oh adudi ai khudai shelakige ai thorke yeleina pakpa do sumdat laga pukre aduga loyangam badu hanuba saduna yaikhom pakpa hoida koli hotana sen silakpada pakpa gi yumgi mamang thongdu sabak phak laga leiramle hauzik loyangam badu turel mapan gi lafu makhong amada famlaga mi masing kaya sukre mana hatkribase फगी दगी मागी थबक से ओइथोख्रबदी खुलसे हानगी फिबम दगी हेना साथी बतारे माना तौरिबसे थजा लाक्तबग यापोन्ते मावासो अमाइबने नुपी सिसु पोत्सेम लैवागी मिने मपुरेब सिब नुमिता नुपा साम हातबा काइना लेबाक्ति याम खोलंबगी थौदोक लेइबने आई सुमियामने याबा मिनते अदुना इन हाइबा खुंजासिंगना कैसु इंदोब लेते अदुदे आई मी सिंगसे करम हाइना कनगने नौंगानबगा पाकपदो लमहांग अमदा संथी मसु मानखै काथेकलगा तारग लेबदो सजिक जाबा सन खरना उरी सन सिंगदुसु पाकपगी संथी मानबा कुचुदुदा मरैदो सिकत तना कन्ना लेकलमलगा सनबी अमना मपान जोरो थोक्सिली असीबा पाकपदो सनगी इसिंगना पुंचो चोलगा मयादो हिगतलगा तारग लेरी ngahaki matung tolaida pakpagi asiba haksang du khulom da purakli nipa amana tolai du puna ai di dolai se sisin na butal labani ai khoine sungam do bulaitre dolai tung halaga mi kan ado pakpasima di masana yana sijabra karino sanna phawbu mapal thokjin birame nupi masa amaduna ahen bani pa ama thidana nungsinaraga ma sumadudagi ahen ba thabak ama tawgedi singnadradana संथी मसुवन के हेक्सी जाइदा दोलाई ममांग द चतपनि पा हल अमना असुमनि पा सिंगसे नुमित खुदिंगी लाई फतबना लौख्रबदी ai khoi wa amadi athuba da khanaba phaise miyam na pakpagi asiba masa dolai da puri bado thongal amada yeleina piri yengjari dolai pu bani pa amana yelai da yengna isal sisu matha muisak bajane mapure baning sing bajane pakpagi asiba se uraka pakpagi asiba habliba dolai do yelai ge thongal hendo khibaga yelai do nafet tawna makhutu theklaga ta pakpagi punsi singje loiraduna haigi manam laigi manam amuk namjaruroko mabu magi manakta sengna hairabada ingna chikna hainam leinam oina tilluroko ai sunang poloi bagi nangi sarugi utto thabak sijinnage pakpagi masa poloi banamidangni yelaidu mangdagi pakpa poloi khibagi uttu leibak safu amada makhutna kotlingai loyangam badu saisang ama pairaga yelegi manakta lepaga leirami yelaidu khangbre khangna kanano loya yelai nangna masi tawgani khangbagini aina ngasai digi poloi ba yawraga mang manungga lotlaga nangairam libase yelaidu utukan na paisilaga utsina ipurebagi thawai kauribane isa gi thabak tawnasi loyangam badu mang manungdagi mang mathakta ka khalei aigi thabak se nangbu senabane nangna tawriba thabak to thingbane gi thabak napurebana soiba kaya tawba yaba kaya toramle aduga husina amuk nangni hena tam thiraba thabak si makha satharak libase aina thingdana tokloi kari aigi purebagi laman khumbada nangna engonda yelakano yelaidu loyangam badu utu saisilaga hotana chenki loyangam badu ngahak mamito noiraga tarang amada lehawi sidi yaje kadaino kudai machidu kadaino mitchi udrene loyangam badu kudai namaidu takhalaga
Mami to noiraga lehori aduga yelaidu laibagi safudu pairaga mayumda chakwan kalaga sensilei. Atai di khangde adu ai loya di yamki mapugi mitrang laiwa pumba mana loina paisinduna lehораbanina madi ai bukidre thong silon silaga maning thong dagi amuk chen khragei loyang ambado yelegi mayumda changlei khodom da singkhre mana thong silon silaga lekai phate hingsa bisina aina magi ikai khumnaba mangkhalena amuk koilaw amuk laruklabadi aigi hotna jari base utong ahobada ising sokpaga chap manarne yelegi thongal da hanuba ani chalambadagi leplaga ibobina loya natro masibo madi kana leitaba nupi sigi yumsida kari tawriba hanuba amana amo machong pak naida base hai loya natrani nangbo namar takhogi nang maulumiro hanangbo ipu wakhaldo onare ai ipu hoida asengbado haijage aduda ngakta lebiramo ipu loyang ambado hanuba anidugi manakta leplaga yeleise mangdu utkomaga lerambani ipu ibobina hey ai khoina udrena panghaida haijin ganune nang afaba mina nungsidawba singthadawba thabak khara tawne nang loyada tumina lei hanuba amaduna somdana leikaisa numit khudingi mi simina aduga nangna masigi thogliba kiwa thodoga sigi khudong chaba lawraga numidang asida migi mawa mapureba leitraba ngang asigi achit akom yengdana leiriba nangsei afaba midi nate nang si hayen ai khoida but amuk thajilake khalamni nangi wakhando adagumba khangadaba mi nate daidi puani ai di nangi posem laiwa ka do kibi di heibo ai gi pasu tarai ba mi nate makhubak ta yirum matil yung hanba ngamli bai pani chat khibaga uhode na loyada ida oibo bisu leiramdrene ibobina karino de itau tamha mambasida udaba oini ita uda tawrini ni hei maikal kusududa mathang namidang de phi angauba ma yanbiu unaba ngai haki matongni loyado yelegi yunga thangnaba hanuba ibobigi ingkholdagi yelei hoiromda amu phaujillaga yelegi maningda changki loyang ambado yelegi yungi maningda leiba chawraba ahangba lamhangda leplaga imungda suli haude magi lai sanafamsi hongdana sanaribra aina mabu phaba ngamdribase ngasi natrabaso hayengdi soidana makhi aina nambu phaduna miyamda nang kanano da soidana takane yeleide somda mongsong amada phamaga aina khanglabane ma soidana makhi ai tanarakani haiba ngasigi mi hatringai aigi thabakse hauba yaladra haibada hana amukta yumda sanging tawge yeleidu turel khongbanda koiraga lai yeleidu mayumda tumina changki adubu onthokpadi loyadu yeleina mayumda changki badu amamba mafam amada leplaga yenglaga leiramle loyadu ngasidagi nang aina miku khuding sianaduna leidoribane loyadu amambadu famlaga selegi yumda yenglaga famli nongale adubu ngasidi khulgi mi amada sibagi thodok thoktre dolaisu thangba udre ayukto loyadu mayumda magi nupidu kanna naduna senari Panthoi du famongda nupanang bu inagta kita sulayuba angang picture ani siga aibu men amata tadre atombido ising asaba lolaga makhongda ising haijendana mabok na hirum taibiribani loyadu Panthoi gi makokta hangamana ahingbadu pakna thamlaga hangamana se koksupa phanabane thamise lokthokano khangre tawise yelaiba nupisna tawribase miyam na igi thona haptabasina ai thabak amata mai pangna pangthokpa ngamdre hanuba ibobigi wada loin sakre yelegi nupana hangdolongba mangthongse hauji aina thingge haibasu yade khunna moi thinghallo tana adudi mangthongdo moina thingba haitabagini siriba lakhat khriba mayamse lairi pakta aduba nomadi yelaiba nupisna tawriba thabakse aina miyamda soidana maikhum hangdokane loyagi mamata mubida masu ani duga changlei ibungo ngasi di mi sidraba malinya lekai se dolai pubu udi mi singsisu harauri bra nungai ri bra menta di ima
मोइना इबु थाजब थाजदबा मी सिंगसे येलेब नपीदुना हातपने हाबसे अइना मयामदु सोइदना उtkani नोंगमदि नोंगमदो मतम सांगमली याम थुना तौदोबु थबकनि मदो अंगकपा मपुरेबनी बुत सानादुना लेकाई खुलसिबु किहन खंगहलगा नोंगाइजरिबा मागी वखलसे मरल मथमदि तब तब मखै पैदना लेसिलबनिना सुम फमलगा लेबुदो तंदना बुत सानाबा अमुक तम लेरगा लेकाई सिदा बुत सानरगा मी किहलगा वहलगा पेंजरिबा हराउजरिबा वखल लेकाई न खुन्ना माबुकी हंगोइना लोइनरगा नोंगाइजरिबा मीनी अदबु लाई सानबदा लाइरोन सोइबदगी मसा मतोंता थमाइजरगा सिजरेदना इमा अदबु लेकाई सिनदी मागी नुपी असिदा मिनुंगसी उल्ली हौजिकसु कना लेट्रबा मीनेना अदुगा मी हालगा लाइरोन सानरगा सिखिबा मपुरेबगी थवाइदो कौनबा तौरिबा सिंगसे लेकाइना खंगदे निपा साम हेक सुना हातबगा मागी मपुरेबगी थवाइदो मनाक्ता अमु हलकनी हाइबगी थाजबा अमगा लोइनरिबा मागी वखने अंगाउबिनी काइना खंदोक्तना लेथोक्लुबा याबा नथे येलेसु माइबी नत्रो इमा माने मित्रंग लेवा यामना हाइबा नुपीनी मागी मपुरोइबगा मागना तालिबा मरलसे मखोय अनिदा लायेंबा लाकपदा सिंगे कलंबा अमदी लायेंबा लाकपा सिंगनसु मोइदा मी हालहनबा नुक्सिदबा मी लाइतिन थाजलगा हालहनबा मदुदगी मतै मनाउसे मरल तब तब मखै पाइखलखिबनी लोयागी मसानिपाना बुबो ngasidi mi sidrobo side mi bu pangside siba yabrado isu tombi haubu bo naboki ising thaknaba kita lawrugera hanangbo hoi bubo ado aisu ising da thake ko adudi bubo hoi thau masu ani da sakhumda ising lawhan ba sanghanki loyagi yumda loyaga tinaba ningthem da lai ningthem na mapaldagi ho sibu loyagi yum na tabro loya da panthoi de yenglaga panthoi mapalda mi lakpa male ningthem gi makhol su male hauzik loya do ningthem ga lamhang amada family loyana ida nang aigi iteng khara pangbiyo khulse aruba phiba mama yorabane chahi ama ani yum thadok lubasida but breki wari ingak tangairam de legaisi adu aibu nangi kari mateng pangu haiban loya ai hairake nang aigi mahut silaga thabak singse tawbiyo yelei haiba nupise numit khudingi nipa amum halaga asiba midugi utlawraga mawa kawbagi laiwa ama hauzik kanna sanari male kari naisiba magi mawa kauninga kawdasano aduda mana mi halpai kari maram aduna aina kidawsu leite nangde ai kanano khangiduni loya hoida aduna aigi ihut itawna sinbiduna yelei haiba nupise mawagi manakta amta thakrase ningthem ga loya ga da yelei du waraknaba aronba walang kaya khanari namidang do mi amata thongna de kutak lansi namidang yelei do nipa hatpa tholagle ngasi di thabal su khara phai namidang gi masak phajai thabal mangalna yelei do atopa laikai amagi thongalda muksu muna lepaga leiri madomta ngasi di nangi yumda tarabra ha khatoni naubi ahal na haiba leite aina pamise nipagi hakjang thawai na sana dawriba laini yelei do yumda da sange tawbaga lambida nipa sangu ama lang duna lakpa yelei gi manakong na tarami yelei gi manakong do mabuk khang than bagum minini na side yelei da sambalai marum da changkre aduga somdana nipa manga taru yen nganu phazaraba ahum mari mu yalaga lang duna yelei na lumliba thongal du phawna satki yelei du nipa sing du da lona yenglaga sidi pot ngaktani ne mayam se punna thamai raga pharaga numit khudingi matam chana halaga aigi nipa gi thawai lairon sonduna kawbu yarani yelei du nipa sing du gi matungda utubi saduna inerakli somda lambida wanglena mawalau de kanagi lai kanagi bhut lembana aisu ki ge tawram laga itawgi wasita bada kiyu yadreda law
yen se phajana break break launu thongaga ahing sidai khoi gi sangduda jagoi sa sa dana charu doi bane tombana ai mapal da sange kana na ai pha bala ko ngambagi yeng singa sidi hayeng ai hek siram laba itu do noi gi marak tagi apa ba mana lawjo nipa amana yare nangi wainu man banu pido lukhrabi oiban hena pakchani adum tham yelei do maning da paktha ineram badagi nupi da adu yam lo sitaba nong han hat ke ina tombi sana laksana ne ai hana thengna ge ne pharaga maya do mapal joro joro thoksin ge ne mabuk do thanaba nupi ga oiram labadi fani da mi hat pido ai su itu se ama sining bana loira bane ba masakti pajabani ei bo ahan jawi nupi lukhrabi yelei do tombana karino da yelei se nupi ne su khangliba aduga nupi oiram ladi fani amu haidubu yelei do matomta hi mi hatli base aina ne haiba khangba mi yaure na sidi adudi masigi kangbu se amata na thohan ba yatre nipa mayam do yelegi mamangda no kheduna langduna chali adoga yeleiduna makutu utup ama pairaga chaptingna lepaga moi nipa singduda mamitu I mungang na yenglaga inakri adoga yelegi hek matungda na amuk loyaga ningthemga do tapna amu inakhi nipa mayam duna lambi da langbagi makhol tabada khuntak lan siraba khullekai gi mi oising matam kayagi matungda anobu mangal ama lakbagum akiba mangnei imung amagi nipa amana irang se khara phara jala hanubi koireda namidang sumaina chakcha batok laga lambi da hangsik langbaga satkidaba tari bai bunga macha la mi makhol tai thongal thosi nipa dogi nupina matang sa de ko nipa nangi irang se la changlo thokinu aphaba mina amamba ki bane phataba mina angan baki bane phataba haibasidi amamba gi matam ngai bane hera mapal nami asom langi sidi moina ki draga ikhoina karigi hoji amu ki fam tholigene nipa do matom ta thokre adubu mapal da pumam mamlaga leram baduda hotana amuk sensilei hainupi mapal se pumam mamine nangbo tarani pan bani hairaga thama set amata su ude magi nupi na thong hanglaga thama se to urakta pallaga leiri sini la ngabloi da bada thauna pharano ngamba ngamdaba haiduna amane ado aisu ngambra yengbai wani ngamdabagi changlei sidi kanade isa se kolaga tumu bana fare somda yelei do tanza aduda makhong hamning lakpa mali lambi aduda yelei do sugatlaga as karino tanza on thok sa khide dai bo sidi thuna thada daba yaroi natradi sanna lambi da matat thadaram bado madumak tawrani ai khatol ingbagi ingkhola sida tawsilage loyana khongbal marum dagi as on thok ba haibuduni lang thak prabu yen nganu tinglaga toi ningthemna itaw lang bu hek thak paga thuba hongnati law yelegi yumda changlaga kari lebaga yenglusi loyanga ningthemga do yelegi yum taptan lai aduga somda yelegi yumdana kari tawramge haibu hanuba ibobi do matomta hek thengnabaga irang mi yengledana ibe manang aina lawdi lawragi heibo tagat tekpi nang ma hanuba ina lawba ngamba kaisi mai se ut haiba sado leingoi marakta leibado magumna mangak to thangalaga chatba ngamdawrini loyana ibobi gi tongdagi kariya bai po numidang sida nangdi kana lektaba nupi ama khak lebi yum sida kari tawramiba ibungo aidi mairian piba lakpane kadai mairian de ha mairian de kadai no de asida pandana lere aina puruku mairian tho kare kadai de mairian paliba nayumdagi puruku mairian bo asida pa lere kaina ibungo yumdagi pura su magi mairial pambi asida ngahak palhalaga thambane horen ma masala ga heklaga zazara saniyana loyana ningthemda ida masi tanza sari kan tolhorasi masi gi hanu basinane ai bu miya mamangda misal thien khibado hoine
asomda thava ama soibagi khoidau sawatbaga masida ni hekta tainarsi to lembaga loyaga ni ibobi do kinda susuduna phurami ibobi do kanna lauri hoi ma ayo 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 aye hanuba ni na ha amaga panabadi ai aduga na ha ni na hanuba amada phubadi ai na phana oktaba tawrasu sidi tawrakte hai ai di mingonda ayo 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 sire ai sire ai loyana musimba simaga thugairang iya wangang bangam ba ningthemna itaw adu deisu musimba sida kinna thinjalamke disum ibobina loyana kori no man torishina masi hinjin bam siya ni masa masi kinshin amu disum ibobi to machin banda yong na lafoi umbaman kai oima hairaga laimai de long na taki aduga yelegi sawraba phazaraba yumdusu loyaga ningthemgana lekho marakta nga thibagi naibagum naikhairam laga ibobi du yelegi famung da thangjilaga thamlami loyana ida ai masina peloidori puri se sulok tholongki hiera khudai se sulok tholaga masada kupaga thamlongki yelei no bada magi kai khumna manghan balak pa manaba sha ani se ningthemna yelei ne ekjang khibaga ai rega gi mi thajilaga moi ani lohong thoke hoi adumai torsi adudi ta nongalam daini yelei na mayum da hek sang khibaga ningthemna lona yen nganu pizaraga nekpa na ha moi manga taruk tu yelei gi mayum da thajen ki koi haude ningthemna laikai gi chinganbi tawbangambi hikbi kaibi asumbana karino aranbana karino khangdana hektami gi masam phoibi nupi kunmuk yelei gi yumda hoijin khi ningthemna nupi ama yelei gi imungdagi senthorei nupi aduna yelei di leite da mayam aduga yong amadi phamung makhada khika tawraga lehawi lembana mayam yong nate madu ibobi ne yelei ba mi hat pinupi do chelamani nupi amana phare aikhoi su minna uba udaba nairage na changlakpani adubu leiramdredana hanuba ibobi do chingthoro mayum da khongpang na kauksin biramsi malem sida mamu nupi sopani pa leiramloi ha la phadauni ningthemna loyada daw sunglei litinga si tawi bani se lang ani rak thakpu amata thudi loyana ida aidi wangang luba yaroi lekai nei se hu pambi oina ubane yelaido mang bahiba nupi ne sat launa changkhibaga naha singdo hek changkhibaga kadonda chengkhibano khangde ningthemna nekpani pa naha taruk tu changlei wanglena sawari dada madu nupido mang bahiba male aina changkhibada leremde loyana mang bana te dudi na leremdabane mang ba haibasidi imangda una phutlongna mang badane mang ba haibase aduga hojikiduna leremdaba kawi tombana hoi adune taloyana haise chumini dawsa yeleido imangda lepna mangkhrini wanglena nangba hojikta yawrakhigum tawda ha tomba adune ina haise udabai ne ina haise to ai lakpada leremde haise ningthemna yare noigi wari se maning mamang amata samnadre nayum da hanaru yare we yong malava ibobido nupi mayamna kinna susud na pukre adubo yelei dudi yamthaki saijilda ura sekbi dongna nappaga leramle yelei do mapure bedu kauraga kablei nupa ai saijil sidagi kumthaba haitre karam haina ka khalaki bano aduga karam haina kumgadabano luri badi yelaido wakal serai nabi Angaobi ni mahaki mapura badu lai sanabada matong da thamai sanduna sibadagi yelaisu mawagi kaina wakalda ngaukrabani adubu yelaidudi mapura ba kaina bagi maisakna mapura bagi thawaido amuk kaurini haiduna men man tandaba oiroidaba wakal pangkhanda khanduna mi hatpa haurakpani Angaobi ni angauba mina bu kari wakal khalamgani haibasidi ngauraga ngaubu pharakpa mina khanglamgani
Yelegi nupana masa matomta thamai silaga maikhu kaduna siba numiki warini aina lisar kadori base numito yelei du mapurai ba asiba dugi manakta masamana do ifa fana famlaga kari haiba ni ba cha ma halo haiba ngai ko adudi ai si sida isin ke nang na haiba singdo oh numit khudingi amamam halo haiba ni ba cha ma hek hat baga nang amu halakani haiba ado kai gino nang na mai do mai khuwa wa kari ba do wa Yelei do mapurai bagi makhut to pairaga se nang na mu iu se ni pa amaki masak iu se tu na khu se mai dal se pairo aduga sumai ni yo namidang ni yelei gi nu pa da mai khu karaga sibado nongan baga yelei gi yom thaktu mai khu yam kayena lekai gi mi ibobi tampha jaw haina changlubada yelei do mapurai bagi mai khu ka ba mai du na laga kaplaga leirambani ibobi na ibo tomba kari ai gin babu ibo tomba ka ubrane khaton hai ai su kawre tumina dum pangta mata oh ibo tomba nangi na tu masak phajabisi hunduk lamlaga mapu gi leikon da hainam leinam oina tilla boire ko nangde phare adudi na tu saina lapsen chena ba haibaduni kana gumba mi oi amatta na mangon da tongba kang phawba halhaloi ai laklaga hatpi rakhe phare ibo tomba nang mapugi leikonda hainam leinam oina tilluro ko leikai gi ine amana yelei da yenglaga ihe asiba mapure basidi mi yekba amuk tambira boire do tari bramayam ibe ma sige khoi leiri ko mahak wai khoi na ngak senbi ba haibase khoi gi thaudang ni natrabadi mawana thadok lamba bun nai khoi da amuk nairakani nipa amana ha ine but haiba hoi mawa leitre aduna ne nupi masa se ngauri phairi tawre aduna mabu them dana naudana lehan batare mana tawri makhai ai khoina usina da batare hera ine mana mi harasu yeng le shairo ine nang nakhuri mi raga halage nahado mayam sangdana phane aduga hanoba ibo bina yelegi manakta hingo tawduna naisinduna famjili somda masini yelegi haukraba onthokna nungshiraba wari Angaobi yelegi thaurang maithira kadawre yeleidu yungi saijildagi kumthaba ngamdana leirakpa nini humni shure aduga yeleidu cha ising sadabadagi masadu somanduna saijil mathakdagi tarakpada makhwangdu tekle adubu masi pumnamakse loyana sinba khujil thaurangni haina yeleina loyada hena amuk singkre somda ibobido ningthemga loyagana mabu phubani mabu yongmal hanbani haina madu masada wari tamgadabadu masu nupi lumlubagi thilambani na ibobi haujiksu wa ngangba ngamdaba saduna leiri adubu cha isingdi masu phajana lokhali ibobido chak jari insangsu ironbani ngakrasu hangam thauda kabak tauri masanupina ibobido irombadu tolaga kanna namli masanupina ekhwebaji se machilbadi tatlebo irombadi phajana songatli he ha wa Ima, akhoi baji se yong on khrzalo yong dung na dum tawri se hai mi gi nupi lumuradi yong saba hai se masana tabani yong di miron ngang de dana ibobi do mama masana ngang nari bodo ta sinadabi ngakra ataw bodo da khudumbi thilaga amo ibe ma na pa yong singa se piu hairi male ho mapa khi khu wa u nga pirake ibobi du pagi nu pita pa ina yenglaga masanu pita no phekka amuk tawsilli masanu pina baji yong se baji yongi nga atawba se ibobi du famna yong dong makhongani du haifeka dung thilaga nga du khi kha tawduna lawri namit kharani haukre adubo ye leidi masinda loya hatpa haina solaga dum leiri
Aduga amuk loyaga ningthem su yelei pharaga mana hatkhiba mioi adu miya mamangda loyana utpa loya bunga si fauba phattaba aranbata halibasi miyam da singdo hoba asini loyagi pandam namidangni yeleido amamba namidang duda loyagi thongalda muksukmuna lepaga nangmadi phongna halaga aise khullei kaini hekta tamthina ki helage aduga ina apamba maongda phongna namik khudingi nupa amamam inakta thilhalaklaga hekta halage ipure bada phongni hekta kaurage Yeleina loyagi thonganda lepaga ngangli badu loyaga ningthemgana sambalei marumda famlaga lona tari ningthemna moi taruktusu chabu thokpadu redi koklakpa yarina thibong jaw noina nine hingchabi si pharaga mayamda nubi si kananu haiba masak takadori base loyana ida masi egi yumdaga changbana hankidana laikai na mo aiga Angaobi siga amuk luhonglaga ibobi da totpa dumaina totpa dareise Yelei shida ikhoi da changkhri da itaw ningthem nangbo Yelei da loyagi yumda masamana do ifa fa khai makhwang da ikon kona onthokpa phibam amada sek tana changki aduga ngahak leibaga loyagi nupi ka mamaga masa nupi ga do kanna lauraga kompa kumba khudengumbana yelei da lam duna kanbagi makhol masing taramuk loyaga ningthem gana takhi Tanzada da wanglen hoi lemba hoi tomba hoi su lambida lang duna lakpa mapa thokduna loyaga ningthem gana moisingdo wa khara melaga imungda yam thuna amuk thajinki imungda loyagi nupi Panthoi do khudeng do pairaga yeleida khudeng se khara tawbra ha Angaobi ha tamubina ibema kongpak sidi loina kope chingdi keida samdori ha masunu paduna ibok lai khusang biro sibo masan nupi duna natte hingsabi ko saibini taso bubo ki asise isu tombiya hek haugalakbaga kompak sina muk kandori bani kanha kananu law khongdana muk silakli base ayukni naha moi kharana yeleido makhong makhutu pullaga thamli aduga ningthemna yelegi wari pumba loyadagi khangdoklaga naha singaduda yelegi henjinba wari khara amu hapchilaga wanglenda ningthemna wa menduna wanglenda mayamda mi haliba singdo atai kanana sunate masigi yelei ko binu pisinane Mana mi si irang tokshiraga kautholaga Potsem tokshiraga halibane mapurei basu laiwa tingwa sanabada maikhu karaga sikre leikai se tap makai hotlam ki helamlaga masigi wari pumnamak thogdo khadingmak hanu baibo bidi loina khangbane adubu mana mau hingsa bisi matu oining mandana mana makok chinglaga mi hat pisi kankhatpadagi siroidaba mi kaya sibane adugo talo yade masigi asumba langla langjin puthoknaba kanna honajabado Ini mukhina mo yelegi nupana sanaramba buttuda kai hauruba yaba nate loya ngamba nangna ahia pa muk sharanona ngangbi saibi tawidana ta loya se aranbata handana ngasi di ta loya na kanba ngamgadaba mi oi kayagi thawai kalhanbidre inena inena maya maraktagi ho ado Angaobi ni Angaobi yeleido Angaobi ha nipa amana mi maraktagi ineda ho ai khoidi ngawbu ngawdi hale hui wegera mi wegera Ini suhi Angaobi sigi huibu oirabanina ini da hana taina badare Angaobi mina mi halasu Angaobi na mi adum halantari bro ha hanubi ini da tumina laiki ibobina su asengba wari pumba miyam dali thoklami yelei su Angaobi singi leifamda kullei kaina thamkhre adubu akiba amadi numidang he oibaga yelegi saurba yum manungda pung jahal thinbagi makhol leikaini he hektai hainari aduga akiba khonjel adu loyaga ningthemgana kari maramgino haibadu laikai khul khanghandana yengsilli